Salom, mejuah-juah man banta kerina, pemena lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata, amin gia situasi la mengizinken, tapi erkiteken keleng atena banci tetap nemani kita, tetap ngarak-ngarak geluhta, makana paksa enda pe, i bas kesempaten ras waktu si lit, sikejapken maka keleng ate Tuhan e tetap nemani kita. Situasi si lit enda tetap jadi pergegeh man banta, semangat dingen ka pe tetap dem keriahen. Maka tek nge kita, situasi si guapana pe, Dibata tetap nemani kita. Pas bagi nina Kitab Pemasmur, makana kai pe si jadi, adi Dibata tetap jadi permakan geluhta, maka kita pe pasti banci tetap gejapken keleng ate ras keriahen e reh i bas Dibata nari. Perpulungen bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Pustaka Si Badia ngataken man banta, kai si terjadi nandangi kegeluhenta i bas wari si pagi pe, labo kita metehsa. Tapi kekelengen Tuhan labo pernah erleka i bas kita nari. Tuhan tetap ngkelengi kita. Virus COVID-19 enda memberatken kegeluhenta. I jenda kami hadir, serayan-serayan Tuhan, pandita, vikaris keluarga, menghibur kita kerina ngawan perpulungen seklasis Medan Diri Tua. Arah kitab ende-endenta 307, Tuhan kap permakan bas kegeluhenta. Sipetetaplah ukurta, maka kita tetap ernalem man Tuhan saja. Terpuji Tuhan. Amin.